Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ыйхӑран вӑранса иререх кӗрхи ӑшӑ салам вӗҫтеретӗп сире. Аван-и, сывлӑх сунатӑп пурне те. Ҫӗнӗ кун алӑкран шаккарӗ. Апла пулсассӑн ир пулсан кӑларӑма пуҫламалли кӑмӑллӑ самант та ҫитрӗ. Палларӑр-и ҫак илемлӗ вырӑна? Ҫапла, ҫапла, эпӗ Шупашкар хулинчи Хӗрлӗ тӳремре. Ман хыҫра ҫав тери илемлӗ килемӗш. Тӗлӗнмелле, ҫапах та кӗрхи асамлӑ куна ҫак вырӑнта пуҫлама юратакан та йышлӑ иккен. Пӗри ир-ирех кофе ӗҫет пулсассӑн, тепри физзарядка тӑвать е чупма тухать. Мана студире Эльзия Александров кӗтет. Халӗ эпӗ ун патне васкатӑп. Унччен манӑн сире темиҫе ыйту та парса хӑварас килет. Эсир балет курма юрататӑр-и? Балет сирӗн пурнӑҫра мӗнлерех вырӑн йышӑнать? Ҫавӑн пекех пикесем, хӗрсем, эсир ача чухне балерина пулма ӗмӗтленнӗ-и? Ҫак ыйтусене эсир яланхи пекех ВКонтакте социаллӑ тетелте хуравлама пултаратӑр. Эсир балет артисчӗ пулма ӗмӗтленнӗ-и? Ҫук. Нихҫан та, нихҫан та. Ҫук. Ман хӗрача балетпа заниматься тунӑ, конечно, хӗрача. Но балет енӗпе кайман. Нет. Ӗмӗтленӗ, ӑна пур хӗрача та, наверное, ӗмӗтленет. Ҫуралсассӑн. Ҫук. Ӗмӗтленмен. Балет артистне качча илнӗ пулӑтӑр-и? Наверное. Почему бы и нет? Балерину. Да, почему бы и нет? Ҫук. Мӗншӗн? Тӑрантарса пурӑнма йывӑр-и? Конечно, да. Кирлӗ мар. Кирлӗ мар-и мӗншӗн? Ай, вӗсем артистсем питӗ мӗншӗн ҫавнашкал халӑх. Балеринӑсем фастфуд ҫиеҫҫӗ-и е усӑллӑ апат кӑна ҫиеҫҫӗ вӗсем? Усӑллӑ апат ҫиеҫ пуль. Ну, у них здоровое питание, скорее всего. А что туда входит? Ну, какие-нибудь каши, там, не знаю, фрукты. Фастфуды? Фастфуд, ну, может, иногда только. Иногда поз... Какие-то, может, могут позволять себе, да. Овощи, фрукты бы. Апат-ҫимӗҫ? Апат-ҫимӗҫ. Фастфуд ҫиеҫҫӗ сирӗн шутпа вӗсем? Ҫиеҫҫӗ. Юрать-и вӗсене фастфуд ҫиме? Юрать пуль. Лайӑх пурнӑҫ. Мӗнле апат ҫиеҫҫӗ вӗсем? Фастфуд ҫиеҫҫӗ балеринӑсем? Ҫиеҫҫӗ. Я думаю, точно не фастфуд, учитывая их прекрасные тела стройные, наверное, у них очень жесткая диета. Как Творог, курица, тво, э, говядина, то есть у них жесткая диета. Эсир балетра хӑҫан юлашки хут пулнӑ? Пулман. Нихҫан та, нихҫан та. Ҫук. Ҫӳреме юрататӑп. Пӗлмес. Ну, крайне редко, но бывает. Не помню. Потому что как бы с маленьким ребенком дома пока сидим. Пӗлтӗр, наверное, вӑл пулса. Но я не астумасть. Ну, вообще, я очень далекий от искусства человек, но ценю все, что делают эти там. Эсир э, балет кунӗ хӑҫан пулнине пӗлетӗр-и? День балета в ноябре где-то. Нет? Какого ноября? Вроде 20 какого-то там было, нет? Балет кунӗ хӑҫан пулнине калаймастӑп-ха. Кашни кун пуль. Пӗлмес. Я думаю, скоро. Если вы спрашиваете. В октябре. Пӗлместӗп. Пӗлместӗп. Ҫук. Пӗлмесӗ. Пӗлмес. Ҫук, пӗлме. Ҫамрӑк чухне юрататтӑмччӗ вӑл балета. Ҫамрӑк чухне. Тепӗр хутчен пурин патне те ӑшӑран та ӑшӑ салам вӗҫтеретпӗр. Аван-и, Элтияр, санпа тата телекуракансемпе тӗл пулас тесе паян эпӗ ҫак студие чупсах ҫитрӗм вӗт. Чӑнах та, салам пултӑр. Юльӑна кӗте-кӗте эпӗ кунта питӗ пӑшӑрханса лартӑм. Шупашкарти ҫулсем ҫинче пӑкӑсем ҫук-ши терӗм. Чиперех ҫитрӗр-и сӑмах май? Чиперех, Элтияр, чиперех ҫитрӗм. Анчах та ҫанталӑк ӑмӑрланма пуҫларӗ. Темлерех ҫумӑрӗ те чӑвашшӑн пек туйӑнать. Тавах Турра эпир ҫапларах пуҫланӑ чухне хӗвел те кӑштах пӑхса илчӗ, савӑнтарчӗ, кӑмӑла ҫӗклерӗ. Ну, лайӑх ҫитнӗ пулсассӑн тем тери аван-ха, эпӗ вара Юльӑна кӗтсе ларнӑ майӑн ҫакӑн пек ларатӑп, ларатӑп, мӗн те пулин пӑхсилем-ха терӗм. Вара кунта питӗ нумай кӑсӑклӑ хыпар тупрӑм. Тӗслӗхрен, вот эсӗ пӗлетӗн-и-ха, пирӗн кунта ҫав тери интереслӗ лару-тӑру пулса иртнӗ. Чӑваш самбӑҫи пулса тухать, питӗ пултаруллӑ пике Софья Емелюкова пирӗн тӗнче шайӗнче иртекен самбо енӗпе ӑмӑртура ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑма пултарнӑ. Ман шутпа, питӗ пысӑк ҫитӗнӳ пирӗн республика валли. Вӑл Греци ҫӗршывӗнче, сӑмах май, Салоники хулинче тупӑшнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ пулас Ҫав тери ырӑ ирхи хыпар ку. Ну, савӑнтарчӗ. Тепӗр лайӑх хыпар, ман шутпа, вӑл шкул ачисем валли, аха вӗт-ха вӗсен кӗрхи каникулсем аванах вӑрӑмланаҫҫӗ. Чӑнах та, кӑна эпӗ ӗнерех вуларӑм-ха, эсӗ вара паян тепӗр хутчен аса илтерсе хӑварас терӗн ҫапла вӗт. Чӑннипе. Чӑнласах та, ман шутпа, шкул ачисем ҫак хыпара илтнӗ хыҫҫӑн савӑнса кайрӗҫ пулӗ. Ну, ҫул-йӗр ҫинче ҫӳрекенсене те пӗртек хыпарсемпе палӑртса хумалла пуль. Пир автомобильсене хӗллехи тумтир ҫине, атӑ-пушмак ҫине майӗпен хуллен куҫарма пуҫлама юрать те пуль. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ҫут ҫанталӑк кӑштах сулхӑнланать кӗҫех, кӗҫех, кӗҫех. Сулхӑнланни чӑнласах та сисӗнет хӗлте тин ҫеҫ калать, хӑварӑмран кӗтӗм. Унта паян сивӗрех. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуракансем ӗҫӗр ӗҫе каятӑр, уҫӑлма тухатӑр, ӑшӑрах тумланма ан манӑр. Ну, чӑннипех те, хамӑра хамӑр сыхласа тӑрсассӑн, хамӑра хамӑр упраса тӑрсассӑн пурте питӗ лайӑх пулать. Ҫавӑнпа та хӑвӑр та лайӑх тумланӑр, автомобилӗрсене те лайӑх тумлантарма манса ан кайӑр. Чӑнласах та пурнӑҫ шайӗ пӗтӗмпех хамӑртан килет. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуракансем сирӗн умра хуть те мӗнле йывӑрлӑх, пӑтӑрмах сиксе тухрӗ пулсассӑн та эсир ан кулянӑр, сирӗн пурнӑҫӑрта савӑнмалли сӑлтавӗ ытларах пултӑрччӗ. Ытларах пулсассӑн питӗ лайӑх-ха вӑл. Савӑнӑҫ валли сӑлтавсем нумай пулсассӑн тата ҫак пулӑмсемпе киленме пултарни вӑл тата та питӗ лайӑх. Ҫавӑнпа та хӑвӑр чунра савӑнӑҫ валли вырӑн яланах тупма тӑрӑшӑр, мӗншӗн тесен капла пулсассӑн пирӗн тӗнче пуриншӗн те хитререх пулать. Хӑвӑр савӑнни ыттисене те савӑнтарать, ыттисем савӑнни пӗтӗм тӗнчене савӑнтарса тӑрать. Ҫавӑнпа савӑнӑҫпа тулать те тӗнче. Ҫапла, Элтияр, кашни кун вӑл хӑйне евӗрлӗ парне евӗрех. Сӑмахран, паянхи кун мӗнлерех кун иккенне пӗлетӗн-и-ха? Хӑшӗ-пӗри ирхи ыйту-хуравра пуҫне те ватрӗ. Балет кунӗ хӑҫан-ши тесе. Апла пулсассӑн вӑрттӑнлӑха уҫса палӑртса хӑварар пуль тен. Вӑрттӑнлӑх та мар пулин те ку ӳнер, ӳнере кӑмӑллакансемшӗн. Ӳнер тӗнчине кӗрсе кайнӑ ҫынсемшӗн, паллах, вӑрттӑнлӑх мар. Балет кунӗ вӑл пӗтӗм тӗнче шайӗнче паян уявланать. Апла пулсассӑн эпир паян чӑннипех те ҫак чи черчен, чи илемлӗ ӳнер тӗсӗнчен пӗрне тепӗр хутчен сума сума пултаратпӑр. Ҫав балет ташлакансене, балет ӑсталӑхне кӑмӑллакансене пурне те ҫак тӗлӗнмелле питӗ илемлӗ уяв ячӗпе саламлатпӑр. Хисеплӗ телекуракансем, эпир сире ыйтӑма хутшӑнма йыхравлатпӑр. Яланхи пекех эсир пирӗнпе ҫыхӑну тытма пултаратӑр. Эпир тӳрӗ эфирта ӗҫлетпӗр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли мел вӑл интернет уҫлӑхӗ. ВКонтакте социаллӑ тетелти Чӑваш Ен наци телерадиокомпанин ушкӑнне кӗмелле, унти ыйтусем ҫине хурав памалла. Эпир ҫав тери кӗтетпӗр. Балет кунӗ тесессӗн чи малтанах ман ума Шупашкарта вырнаҫнӑ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ тухса тӑрать. Чӑнласах та, унта ҫав тери маттур ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ, вӗсем пире хӑйсен пултарулӑхӗпе, ӑсталӑхӗпе кунран-кун тӗлӗнтереҫҫӗ. Ну, вӑл ҫеҫ те мар. Эпир ӗнтӗ ку оперӑпа балет театрӗ тӗнчипех паллӑ иккенне те питӗ лайӑх пӗлетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн астӑватӑр пулӗ хӑй вӑхӑтӗнче питӗ паллӑ франшиза тӗлӗшӗпе ҫакӑнта пирӗн, ну, пӑлхавҫӑсен бази вырнаҫнӑ тесе мем ҫӳретчӗ интернет уҫлӑхӗнче. Ман шутпа, Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ паллах ӗнтӗ мем шайӗнче пулмалли ҫеҫ мар, ага вӗт-ха ӑна тӗнчипе урӑх енчен те пӗлеҫҫӗ. Ку енчен пирӗн вара халӑхсем хушшинчи балет тата опера фестивалӗсем асилтерсех тӑраҫҫӗ. Тата, паллах, пирӗн патран ӑсталӑх пуҫтарса тухнӑ сумлӑ ентешсем те. Чӑнласах та сумлӑ ентешӗсем аванах пирӗн мухтанмалӑх пур. Тура шӗкӗр. Чӑннипех те пур. Надежда Павлова тӗслӗхрен кам пӗлмест. Чӑнласах та чӑваш ятне вӑл ӑҫта ҫити ҫитерме пултарнӑ, ҫӗкленӗ, ку паллах та савӑнтарать. Хисеплӗ телекуракансем, яланах эпир оперӑпа балет театрне ҫитсессӗн юмахпа киленетпӗр, тӗлӗнетпӗр, мӗнлерех ҫапла пултаруллӑ вӗсем сцена ҫине тухакан балеринӑсем е балет ӑстисем тетпӗр. Анчах сцена хыҫӗнче мӗн пулса иртет-ши? Ну, ку питӗ пысӑк вӑрттӑнлӑх, вӑрттӑнлӑхсенчен те вӑрттӑнлӑх пуль, мӗншӗн тесен сцена ҫине пӑхатӑн та унта акӑш пек пикесем черченнӗн-черченнӗн чӗрне вӗҫҫӗн ҫӳреҫҫӗ тесе калама пулать. Йӗкӗчӗсем вара малтан юман пек тӑраҫҫӗ те кайран сасартӑк ҫӑмӑл ташша кӗрсе каяҫҫӗ. Ага вӗт-ха вара вӗсен пӗрлехи ҫураҫулӑхӗ тӗлӗнтерсе ярать. Мӗнле майпа икӗ ҫын тӗслӗхрен ҫавӑн пек ӳкерчӗк тума пултарать. А ушкӑнӑн чӑваш ташши ташлама пуҫларӗҫ пулсассӑн сцена ҫинче ай дурмале хитре курӑнать. Вот ҫавӑнпа та эпир те ӗнтӗ Юльӑпала оперӑпа балет театрне ҫитсе килес терӗмӗр. Вӑрттӑнлӑх сине уҫмашкӑн. Пурне те кӑсӑклантаракан ыйту балеринӑсем, балет ӑстисем фастфуд ҫиеҫҫӗ-и е вӗсем усӑллӑ апатпа ҫеҫ пурӑнаҫҫӗ? Ку ыйту пурне те кӑсӑклантарчӗ. Пирӗн ирхи калаҫура та чылай ҫынпа калаҫма тиврӗ. Ҫапла вӗт-ха вӗсем те шухӑша путрӗҫ. Мӗнех, ҫак ыйту хуравӗсене эпир халех пӗлетпӗр. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн гримеркинче чӑн-чӑн хӗвешӳ. Ку ахальтен мар, кӗҫех спектакль пуҫланать. Куратӑр-и, артистсем кӑна мар, вӗсене пулӑшакансем те пӗр самант та ахаль сая ямаҫҫӗ. Чиперленеҫҫӗ, капӑрланаҫҫӗ, сӑрланаҫҫӗ. Кун пек ҫӑматӑ евӗр пушмакпа хамӑн та урана ӑшӑтас килет. Ӑшша упраса хӑварас тесе эпир ҫав пек пушмаксене тӑхӑнатпӑр. Чунӗ тата нуски, тата нумай япаласем пулаҫ. Эпӗ халь Хур кайӑк ҫулӗ балета хатӗрленетӗп. Ҫӳҫ. Прическа тӑватӑп, кайран грим сӑрлатӑп. Эпӗ упражненисене тӑватӑп, пуанты тӑхӑнатӑп. Фастфуд ҫиетӗр-и? Ҫиепӗр хӑш-пӗр чухне те настроени валли веҫех ҫиепӗр. Дирижер хӑйӗн патакӗпе сулса ярать те асамлӑ юмах пуҫланать. Акӑ кӗҫех чаршав уҫӑлӗ. Куракан ӑна залран ҫеҫ сӑнама пултарать. Манӑн ӗҫтеш вара кулиссӑра мӗн пулса иртнине хӑй куҫӗпе курать. Кун пек тивӗҫе пурне те шанса памаҫҫӗ. Спектакль пуҫланиччен 15 минут юлчӗ, эпир вара чаршав хыҫӗнче мӗн пулса иртет-ши тесе килсе пӑхас терӗмӗр. Пӑхӑр халӗ кунта мӗн кӑна пулса иртмест. Сцена хыҫӗнче хӑш чухне пӑлхану та, кӗтмен пӑтӑрмах та сиксе тухма пултарать. Кӑлтӑксемпе ҫитменлӗхсем куракана спектакльпе киленме ан чӑрмантарччӑр тесе вун-вун ҫын тӑрӑшать. Ӳнер асамне куракана парнелес тесе балет ӑстисем ниме пӑхмасӑр кунӗн-ҫӗрӗн ырми-канми ӗҫлеҫҫӗ. Чи кирли – чунра яланах хавхалану хуҫалантӑр, вара юмах тыткӑнлатех, палӑртаҫҫӗ вӗсем. Экран ҫинче Хуркайӑк ҫулӗ балетӑн хӑш-пӗр самантне курнӑ май эпӗ тепӗр хутчен ҫак юмаха ҫапларах кайса ӳкме пултартӑм. Мӗн тери илемлӗ вӗт-ха чӑнласах та, мӗн тери илемлӗ вӑл балет. Чӑннипех, ӗненес те килмест. Вот истори тӗлӗшӗнчен пӑхас пулсан, вот никам та шутлама пултараймасть пуль, мӗнле ҫуралса кайнине ҫак балета. Чӑн малтанах унӑн тӑван ҫӗршывӗ ӑҫта иккенне палӑртмалла пулӗ. Питӗ нумай ҫӗрре, сӑмах май, Юля пӗлетӗн-и, балетӑн тӑван ҫӗршывӗ Франци тесе палӑртаҫҫӗ. Ну, енчен те эпир паянхи балета илес пулсассӑн, паянхи лару-тӑрӑвне илес пулсассӑн, паллах, вӑл Франци пулса тухать. Шӑпах та унта 18-мӗш ӗмӗрте ҫак ӑсталӑх ӗнтӗ туптанса ҫитет. Анчах та вӑл ҫуралакан вырӑнӗ вӑл Итали. Чӑн малтанах вӑл унта ахаль ташӑ ӑсталӑхӗ анчах пулнӑ ӗнтӗ. Унта пулса тухать ҫынсем ташланӑ май килнӗ таран ытлашши ун пек ҫирӗп йӗркесем пулман тата ытти те, ытти те. Францине ҫитсессӗн вара ҫак ӑсталӑх ҫӳллӗ шая ҫӗкленсе каять. Италипе Франци шкулӗ тӗслӗхрен расна пулнӑ. Вот енчен те унта Итали акробатика ҫине пусӑм тунӑ пулсассӑн ытларах, Франци вара ытларах чуна кӑтартасси ҫине пусӑм тунӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та Франци ҫӗршывӗнче йӗркеленнӗ балет ӗнтӗ пирӗн пата паянхи куна килсе те ҫитнӗ. Ну, тӗлӗнмелле ӑсталӑх. Питӗ вӑрӑм ӗмӗрлӗ, питӗ пӗлтерӗшлӗ самант тесе каламалла. Мӗншӗн тесессӗн хӑй вӑхӑтӗнче ҫав балет вӑл Раҫҫее килет, Раҫҫейрен чӑвашсем патне те куҫать. Паянхи кун эпир чӑнах та балетлӑ, оперӑллӑ халӑх пулса тӑтӑмӑр. Шутланатпӑр, пирӗн хамӑрӑн та композиторсем пур, пирӗн хамӑрӑн та пур артистсем. Вӗсем тӑтӑшах чӑваш хореографипе лартаҫҫӗ хамӑр балетах. Ҫапла, Эльдияр. Эпир калаҫнӑ самантра кунта ҫав темӗн чухлӗ комментари килсе ҫитнӗ. Пирӗн телекуракансем пирӗнпе пӗрлех иккен. Мӗнех, Светлана ирех пире ҫырать. Кӗркуннехи чи ачаш туйӑмлӑ салам пурне тет Светлана сире те салам яратпӑр эпир. Питӗ аван. Кунта вара Любовь Федюкова та хӑйӗн шухӑшне вӗҫтернӗ. Ырӑ кун пултӑр пурне те, эпӗ балет нихӑҫан та курман. Питӗ курас килет. Апатланас пирки калас пулсан вара, вӗсем апата питӗ пӗлсе ҫиеҫҫӗ пек туйӑнать. Тӗрӗс апатлану схемипе пулӗ. Ну, балет ташӑҫисем, ахӑртнех. Ҫак ыйтӑва пирӗн хуравлар ӗнтӗ балет ӑсти ҫапла вӗт-ха. Чӑннипех те вӗҫех ҫиеппӗр терӗ. Елена Иванова та хӑйӗн шухӑшне пӗлтернӗ. Салам, Юля тата Эльдияр тесе пуҫланӑ вӑл. Сана салам яратпӑр, Елена. Эпӗ балет пӑхма юрататӑп. Кӗҫӗн класра вӗреннӗ чухнех эпӗ мультфильм курнӑччӗ. Хам чӑннипе каласассӑн нихӑҫан та оперӑпа балет театрӗнче пулса курман. Балерина пулма йывӑр пуль ҫав вӑл тет. Ну, паллах, балерина пулма ахӑртнех ҫӑмӑл мар, мӗншӗн тесессӗн унта питӗ нумай ӗҫлес пулать. Кунта вара Венера Усанова та хӑйӗн шухӑшне ҫырса пӗлтернине каламалла питӗ интереслӗ шухӑш. Ырӑ кун пултӑр, чӑвашсем. Балерина питӗ хӳхӗм те асамлӑ професси. Ачалӑх саманчӗсене ир-ирех аса илсе чун-чӗрене ҫепӗҫ туйӑм кӗртме пулӑшнӑшӑн Юльӑпа Эльдияра тавах. Аса илетӗп, ҫерем ҫинчи уҫланкӑра ҫуркунне Мӑнкун кунне выляма пуҫтарӑнсан ҫӗнӗ кӗпе тӑхӑннӑ тантӑшсем савӑнса вӑрт та вӑрт ҫаврӑнатчӗҫ. Эпӗ те ӗнтӗ эпӗ балерина, эпӗ те тесе пуҫ ҫаврӑниччен ҫаврӑна-ҫаврӑна кӑшкӑраттӑмӑр. Ҫара уран, ҫумӑр хыҫҫӑнхи ҫерем ҫинче балет пушмакӗсӗрех урам мӗнле-ха илемлӗ шӑватчӗ. Ҫаврӑнсан-ҫаврӑнсан, шап персе анса мӑнкун кӗписене варлаттӑмӑр та кам ӗсӗклесе киле чупатчӗ, кам вара пӗр чарӑнми балерина ташшине каҫченех ташлатчӗ. Ман шутпа, ача чухне пурин те асамлӑ балерина пулас килет. Мӑнуксем ҫине пӑхатӑп та, вӗсем те ҫапла. Балерина пек вӗҫевлӗ хусканусем тума юратаҫҫӗ. Ташши илемлӗ, анчах та пурнӑҫӗ, ҫи-пуҫӗ, апатланасси, ӳт-тир виҫине пӗр виҫере тытса тӑрса сцена ҫине тухасси ҫӑмӑл мар паллах. Пӗтӗм пурнӑҫ илем тӗнчин кӗрешӗвӗ тесе шутлатӑп. Эпӗ питӗ балет курма юрататӑп, анчах синкер экран ҫинчен ҫеҫ. Чӗрӗлле курма май пулмарӗ-ха. Малашлӑхра, тен, пулӗ те тесе палӑртать Венера Усанова. Алина Савельева та ир-ирех пирӗнпе пулни ҫинчен пӗлтерет. Ырӑ ир пулни тетет. Сире те, Алина, ырӑ ир сӑнатпӑр. Балет курма питӗ юрататӑп, анчах та оперӑпа балет театрне тахҫантанпах кайман. Те вӑхӑт ҫитмест унта кайма. Телевизорпа куркаланӑ балета. Ташлакансем вӗҫсе ҫӳреҫҫӗ тейӗн. Кашни ҫын балерина пулаймасть пуль тетӗп. Эпӗ пушшех те. Тутлӑ ҫиме юрататӑп эпӗ. Нихӑҫан та балерина пулма ӗмӗтленмен, Алина. Мӗнех? Сӑмах май, тутлӑ ҫиме юратни чӑрмав маррине эпир пӗлтӗмӗр. Балет ташлакансем хутран-ситрен фастфуд та ҫиеппӗр теҫҫӗ. Унта мӗншӗн тесен питӗ нумай ташламалла та-ха, питӗ нумай хусканусем тумалла та, ҫавӑнпа та ытлашши сиенлӗ пулмасть тет. Анчах та балет ташлас тесен чӑнах та 10 е 11 ҫулта тытӑнас пулать. Ҫапла, паянхи кун юпа уйӑхӗн 19-мӗшӗ мӗнлерех хӑйне евӗрлӗхпе паллӑ пулнине эпир пӗлтертӗмӗр. Паян балет кунӗ. Ҫавӑн пекех ытти уявсем те пур пирӗн. Ҫапла вӗт-ха тата мӗнлерех ҫынсем паянхи кун ҫут тӗнчене килнӗ. Кун пирки пире яланхи пекех кунран-кун рубрика пӗлтерме васкать. Ҫавӑнпа та ҫак самантра тимлӗ пулма ыйтатпӑр. Раҫҫейри лицейҫӗсен кунӗ. Пӗтӗм тӗнчери балет кунӗ. 1961 ҫулта Чӑваш музыкӑпа драма театрӗнче Чапай опера премьери пулнӑ. 1971 ҫулта Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче Илле Ульянов ячӗллӗ музей уҫӑлнӑ. 1989 ҫулта Пушкӑртстанри чӑвашсен Урал сасси хаҫачӗ тухма пуҫланӑ. 1995 ҫулта ҫуллахи 25-мӗш Олимп вӑййисен чемпионне Валентина Егорована Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни ят панӑ. Канаш тӑрӑхӗнчи Пратьякасси Енӗш ялӗнче ҫыравҫӑ, тӑлмачӑ, журналист, Пушкӑртстан культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Виталий Енӗш Григорьев ҫуралнӑ. Тутарстанри Павлӑ тӑрӑхӗнчи Путап-Тӑмпӑрлӑра ҫыравҫӑ, тӑлмачӑ Алексей Афанасьев кун ҫути курнӑ. Шупашкарта Чӑваш СССРӗн тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи, керамика тата кантӑк ӳнерҫи, живопиҫпе пейзаж ӑсти Ольга Дуняк ҫут тӗнчене килнӗ. Кунран кун рубрикӑна сирӗн те хисеплӗ телекуракансем хӑвӑрӑн пуян кун-ҫул историйӗпе ҫапларах асра хӑвармалла пултӑрччӗ. Чӑннипех те ҫапла пултӑрччӗ, ну сӑмах май кунран кун тенӗрен паян чӑваш тӗнчишӗн, уйрӑмах Пушкӑртстанри чӑвашсен тӗнчишӗн питӗ паллӑ кун, мӗншӗн тесен 32 ҫул каялла унта Пушкӑртстанри чӑвашсен Урал сасси ятлӑ хаҫачӗ пичете тухма пуҫланӑ. Питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала, мӗншӗн тесессӗн Пушкӑртстанра питӗ нумай чӑваш пурӑнать, 100 ытла пин. Вӗсем валли хӑйсен хаҫачӗ пулни вӑл, паллах, чикӗсӗр пӗлтерӗшлӗ. Вот Урал сасси хаҫатра ӗҫлесе тӑракансем ӗнтӗ вӗсем ҫав тери маттур пулнине каламалла, мӗншӗн тесессӗн вӗсем тӑтӑшах пирӗн йӑхташсене, инҫетре пурӑнакансене пӗлтерсе тӑраҫҫӗ, мӗнле пурӑннине, мӗн пулса иртнине, тӗнче хыпарӗсемпе паллаштараҫҫӗ тата ытти те, ытти те. Паллах, чи пӗлтерӗшли тӑван чӗлхепе пулни. Ҫакӑнран пӗлтерӗшлӗреххи нимӗн те ҫук тесе каламалла, мӗншӗн тесессӗн ҫавӑн пек инҫетре пурӑнсассӑн та пирӗн йӑхташсем ҫавах пирӗнпе пӗрле пулни тата чӑваш тӗнчинчен уйрӑм пулманни ку, паллах, чи пӗлтерӗшлӗ самант. Пирӗн халӑхӑн пӗрлӗхӗшӗн те, унсӑр пуҫне пирӗн халӑхӑн пуянлӑхӗшӗн те. Ҫавӑнпа та кун пирки, паллах, пирӗн манмалла мар, мӗн каласассӑн та. Мӗнех, Пушкӑртстанри хастарсемпе эпир ҫыхӑнӑва тухӑпӑр-ха ҫапла вӗт-ха вӗсем пире хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен тата паянхи кун хаҫат мӗнлерех кун кунлани ҫинчен каласа парӗҫ. Ҫапла, питӗ шанса тӑратпӑр. Пирӗн пата ҫыхӑнӑва тухма шантарчӗ-ха ӗнтӗ Юрий Николаевич Михайлов, Урал сасси хаҫатӑн тӗп редакторӗ, ертӳҫи. Ҫавӑнпа та эпир ӑна питӗ-питӗ кӗтетпӗр. Эсӗ вара хӑв Вилтияр ҫак Урал сасси хаҫата вуласа курни, алӑра тытса курни мӗнлерех хаҫат вӑл? Эпӗ, сӑмахран, курман. Тутарстанра ӗҫленӗ чухне хӑй вӑхӑтӗнче ҫавӑн пек пирӗн тӑтӑшах ӗнтӗ ҫыхӑну тытса тӑратчӗҫ Сувар хаҫат Тутарстанри чӑвашсен тата Пушкӑртстанри Урал сасси. Вара Урал сасси хаҫат мана тӑтӑшах питӗ килӗшсе тӑратчӗ, мӗншӗн тесен вӑл шап-шурӑ хут ҫинче тӗрлӗ тӗслӗ пичетленсе тӑратчӗ ҫав пек тӗспе тухса тӑраканскер. Паянхи кун та ҫавӑн пекех пуль тесе шанса тӑратпӑр ӗнтӗ. Миҫе ҫул каялла тытнӑ-ха эсӗ ӑна алла? Ну, пулса тухать 2016-мӗш ҫулта. Аванах вӑхӑтсем иртрӗҫ унтанпа. Апла пулин те хаҫат пурӑнать-ха малаллах, малаллах. Ку чӑнласах та питӗ савӑнтарать пире. Мӗнех, эпир палӑртса хӑвартӑмӑр ӗнтӗ паян балет ҫинчен калаҫатпӑр тесе. Ҫапах та балет вӑл оперӑпа та питӗ тачӑ ҫыхӑннӑ. Ҫапла вӗт-ха ахальтен мар пирӗн республикӑри оперӑпа балет театрӗ те вӑл икӗ ятлӑ оперӑпа балет театрӗ тетпӗр эпир ӑна. Ҫапла вӗт, Ильдияр? Ну, чӑннипех вӑл пӗр енлӗ ҫеҫ мар-ха вӗт-ха. Мӗншӗн тесессӗн опера, балет вӗсем пурте ҫума-ҫумӑн. Хӑй вӑхӑтӗнче вӗсем пирӗн Чӑваш патшалӑх музыкӑпа драма театрӗнчен уйрӑлса тухса уйрӑм театрӗ пек ӗҫлеме пуҫланӑ. Паллах ӗнтӗ, балечӗ оперӑсӑр пулмасть, опера та балетсӑр пулмасть пуль. Тӑтӑшах оперӑсенче эпир балет партийӗсене куратпӑр, ҫавӑн пек хитре те ҫепӗҫ ташӑсемпе, юрӑ-кӗвӗ ӑсталӑхӗпе паллаштаракан артистсем хушшинчех ташӑҫӑсем те ҫӳреҫҫӗ. Питӗ илемлӗ пӑхмашкӑн питӗ тулли ӳкерчӗк пулса тухать. Эсӗ хӑв вара ытларах оперӑна е балета кӑмӑллатӑн? Пӗлетӗн-и, Юля, калама питӗ йывӑр, мӗншӗн тесессӗн вӑл та, ку та мана иккӗшӗ те питӗ килӗшеҫҫӗ. Хӑш-пӗр чухне опера пӑхас килет, хӑш-пӗр чухне балет пӑхас килет. Харӑс пӗрле пулсассӑн тата та лайӑхрах, паллах ӗнтӗ, ҫавӑнпа та кунта йывӑр калама. А сана хӑвна мӗн килӗшет ытларах? Мана ытларах балет килӗшет пулӗ, мӗншӗн тесен чӑнласах та вӑл ҫав тери пуян ӳнер. Пирӗн Чӑваш Ен ҫыннисем вӗсем таҫта та палӑраҫҫӗ, сӑмахран, ют ҫӗршывсенче те. Кун пирки эпӗ сӑмах май илтнӗччӗ. Мӗншӗн тесессӗн хамӑн та паллаканнисем пур. Паянхи Балет енӗпе манӑн лартса хӑварас килет тата опера енӗпе. Интереслӗ. Ну, эпӗ пӗлетӗп-ха опера юрӑҫисене урӑх ҫӗршывра пурӑнаканнисене, анчах та балет пирки хальччен илтменччӗ. Чӑнласах та вӗсем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе кунран-кун савӑнтараҫҫӗ. Ют ҫӗршыв халӑхӗсене те, пирӗн тӑрӑхри ҫынсене те. Мӗнех, пирӗнпе ҫапларах хӑйӗн шухӑшне пӗлтерчӗ Германире пурӑнакан ҫав тери пултаруллӑ та хастар ҫын. Ҫавӑнпа та халӗ эпир унпа калаҫса илесшӗн, мӗнлерех вӑл пурӑнать тата мӗнлерех унта вӑл ӗҫлет. Ҫапла. Темлер-ха апла пулсассӑн Германинче ҫав тери пултаруллӑ ҫынна итлер. Мӗн калать вӑл пире? Салам сана, Чӑваш Ен. Салам, Элтияр. Салам, Юля. Эпӗ Сергей Николаев, нимӗҫ патшалӑхӗн Нюрнберг хулинчи театрӗн солисчӗ. Эпӗ Вӑрнар районӗнчи Алгаз ялӗнче ку тӗнчене килнӗ. Халӗ вара ют патшалӑхра ӗҫлесе пурӑнатӑп. Анчах та ман чӑваш халӑхӗ, ман Чӑваш Ен пирки нихҫан та манмастӑп. Ун кун-ҫулне сыхласа тӑма тӑрӑшатӑп, май пур чухне килсе ҫӳреме те тӑрӑшатӑп. Манран ку ют патшалӑха мӗншӗн ӗҫлесе килни пирки ыйтсассӑн ҫапла калӑп. Ӑҫта кирлӗ пултӑм, ҫавӑнта усӑллӑ пултӑм. Мӗншӗн тесен ҫыннӑн усӑллӑ пулмалла. Кунти театр ӗҫ майӗ кӑшт урӑхларах пырать, пин мӗнче пек мар. Спектакльсем ытла нумая пымасть. Пӗр-ик уйӑх пыраҫ те каран тепӗр премьера килет. Конверт пек теме те май пулать пуль. Ҫавӑнпа та ҫулталӑкне ҫичӗ-сакӑр премьер та тухма пултарать. Юрӑҫсем ытларах ҫамрӑксем ӗҫлеҫ. Пӗтӗм тӗнчерен, пӗтӗм патшалӑхсенчен пӗрле пуҫтарӑнса пӗр театрта пӗр ӗҫ туни питӗ килӗшет мана. Хӑш-пӗр чухне вара ун пирки виҫ чӗлхе ҫинче те калаҫма лекет. Эпӗ вара хама вырӑс мар чӑваш теме анчах хушатӑп. Мӗншӗн тесен ман шухӑшпа, ман урлӑ эпӗ вӗсене пирӗн манӑн тӑван чӑваш халӑхӗпе паллаштарма пултаратӑп. Кун пек ӗҫлес пуль ман калава. Тав сире пурне те эпӗ пӗтӗм шухӑшпа, пӗтӗм чӗрепех ман тӑван халӑхпа. Сергей ҫав тери кӑмӑллӑ пулчӗ сана илтме. Мӗнех эпир сана ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем сунатпӑр ӗнтӗ. Куракансемпе вара пирӗн кӑларӑмӑн пӗрремӗш пайне те вӗҫлес килет. Мӗнех, пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Часах эпир хамӑрӑн калаҫӑва малалла тӑсӑпӑр. Тепӗр хутчен пурне те сывлӑх сунатпӑр, аса илтеретпӗр эфирта ир пулсан кӑларӑм. Ҫапла эпир кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Шантарнӑ пекех ӗнтӗ пирӗнпе Пушкӑртстанри Пелепей хулинче вырнаҫнӑ Урал сасси хаҫат редакцийӗнчен Юрий Николаевич Михайлов ҫыхӑнӑва тухрӗ, вӑл тӗп редактор. Эпир сире сывлӑх сунатпӑр, Юрий Николаевич, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ ир пултӑр. Чи малтанах уяв ячӗпе саламлатпӑр сире. Тавтапуҫ. Пире манманшӑн тӑван Чӑваш Республикинчен аякра пурӑнатпӑр пулсассӑн та. Паллах, эпир итлетпӗр. Пӗтӗм чӑваш халӑхӗ итлет сире. Пирӗн хаҫат 1989 ҫулта, шӑпах паянхи кун, тухнӑ пӗрремӗш номерӗ. Унӑн, калас пулать, вӑл вӑхӑтра ятарлӑ редакци пулман, обществӑлла редколлеги вӑйӗпелен тухнӑ темелле. Ҫав редколлеги шутӗнче пулнӑ пирӗн паллӑ Пушкӑртри хастарсем. Вӗсен шутне, сӑмахран, Александр Савельев-Сас йывӑр тӑпри ҫӑмӑл пултӑр, кӑҫал пиртен уйрӑлса карӗ. Алексей Александрович Кондратьев профессор, Иван Тарасов журналист, Николай Леонтьев журналист, ҫыравҫӑ. Вот вунтӑххӑрмӗш юпа уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗш кунӗнче тухнӑ терӗмӗр. Виҫӗ номерӗ вӑл тухнӑ малтанласа Аургазӑ районӗнчи ҫӗршыв ҫулӗ хаҫатӑн дубляжла хаҫат пулнӑ. Ҫавӑн никӗсӗ ҫинче. Кайран эстафета Бишбелек районне куҫнӑ. Тата юлашкинчен темелле пулӗ редакци штатне ҫирӗплетиччен Белебей тӑрӑхӗнче Белебей тӑрӑхӗнче вӑл тухасси мӗнпе ҫыхӑннӑ юлашкинчен? Шӑпах 90-мӗш ҫулта Константин Васильевич Ивановӑн ҫӗрҫулхи юбилейне ЮНЕСКО шайӗнче паллӑ тумашкӑн палӑртнӑ пулнӑ. Вӑл чӑн та питӗ ҫӳллӗ шайра иртрӗ. Ҫавна шута илсе вара вӑл вӑхӑтра малалла хаҫат тухатчӗ кунта. Ҫав хаҫатӑн никӗсӗ ҫинче яланлӑхах Урал сасси хаҫат тухма тытӑнчӗ. Но кунта нумай калама пулать. Правительство шайӗнче, патшалӑх шайӗнче нумай пулӑшу пани пирки, тӗрлӗ хутсем, официаллӑ хутсем йышӑнни пирки. Ҫавӑнпа та чӑн малтан ман шанас килет, ҫав 32 ҫул каялла пуҫарнӑ ӗҫ малалла та чӑваш халӑхне кунта пурӑнакан халӑха ҫеҫ мар, мӗнпур тӗнчипе сарӑлнӑ хамӑрӑн йӑхташсене усӑ парасса. Ну, эпир те питӗ шанса тӑратпӑр. Паянхи кун Урал сасси хаҫат мӗнлерех тиражпа тухса тӑрать тата вулакансем ҫителӗклӗ-и, ҫырӑнаҫҫӗ-и? Паллах, вулакан сахалланса пыни вӑл никамшӑн та ҫӗнӗлӗх мар. Кун пирки наци чӗлхипе тухакан кӑларӑмсем кӑна калаҫмаҫҫӗ. Вӑл вырӑс чӗлхисемпе тухаканни те палӑртмалла. Эсир панӑ ыйту ҫине тӗплӗн хурав парас пулсассӑн ҫавна калан пулӑттӑмччӗ. Хальхи вӑхӑтра пин ытла тиражпалан тухса тӑрать. Чӑн та, хӑй вӑхӑтӗнче 94-мӗш, 95-мӗш ҫулсенче вӑл 5000 яхӑн пулнӑ. Вот танлаштармашкӑн ҫителӗклӗ тенӗрен паллах, пирӗн ытларах тӑвас килет. Тӑрӑшатпӑр ку енӗпелен. Ну, паллах, паянхи кун пичет кӑларӑмӗсӗр пуҫне кирек мӗнле кӑларӑм та вӑл хӑйӗн сайчӗсем пур, социаллӑ сетьсенче усӑ куратпӑр. Вот ҫавӑнпа та вӗт вулакан оперативлӑ информацине кӗтет паянхи кун. Тепӗр чухне пичет кӑларӑмӗ кӑна пурнӑҫа кӗртсе пӗтереймест, ҫавӑнпа та ытларах ҫав электронлӑ версипе усӑ куратпӑр эпир. Пилӗк ҫын ӗҫлет, пултаруллӑ ҫамрӑксем. Сӑмах май каласассӑн, эп хам вот хаҫата пуҫланӑранпаланах редактор пулса тивӗҫне пурнӑҫлатӑп. Ну, калас килет, ҫамрӑк ӑру, пултаруллӑ ӑру эстафетӑна йышӑнмашкӑн хатӗр. Ну, Турра шӗкӗр, пултаруллӑ ҫамрӑксем пулни вӑл, паллах, питӗ-питӗ лайӑх япала. Питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ сирӗнпе калаҫмашкӑн. Тавтапуҫ ҫакӑн пек тӗплӗн каласа кӑтартнӑшӑн тата Пушкӑртстанра пурӑнакан йӑхташсен пурнӑҫӗпе тата вӗсем мӗнлерех хаҫатсем вуланипе, мӗнлерех пурӑннипе кӑшт кӑна паллаштарнӑшӑн чӗререн тав сире. Чӑнласах та тав сӑмахӗ калатпӑр, малашне сире ӑнӑҫусем сунатпӑр. Чӑваш халӑхӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле пултӑрччӗ. Тавтапуҫ сире. Сире те йывӑр ӗҫӗрте ӑнӑҫу сунатпӑр. Уяв ячӗпе саламлатпӑр сире тепӗр хутчен. Тавах. Мӗнех, тӳрӗ эфира малаллах тӑсатпӑр. Пирӗн тӳпере ҫав тери пултаруллӑ хӑна та килсе ҫитрӗ вӗт-ха. Чӑннипех те, эпир паян сирӗнпе балет кунне паллӑ тунӑ майӑн оперӑпа балет театрӗ пирки калаҫрӑмӑр. Оперӑпа балет театрӗ вӑл ӗмӗртен ӗнтӗ пуҫтарса пырать хӑйӗн патне ҫамрӑксене те, ҫамрӑксене вӗрентсе пыракан аслӑрах ҫынсене те тата, паллах, чи сумлӑ Раҫҫейӗпех тата Чӑваш Республикипех паллӑ ҫынсене те. Паян пирӗн пата хӑнана килсе ҫитрӗ Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ, чӑваш халӑх артисчӗ Мария Ивановна Еланова. Ырӑ кун пултӑр! Ырӑ кун сире. Мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа ҫитрӗр-ха эсир паян пирӗн эфира? Паянхи ҫакӑн пек илемлӗ те хитре, чипер ҫанталӑкра мӗнле сирӗн пата ҫитес мар-ха? Питӗ лайӑх кӑмӑлпа. Ҫанталӑк пек илемлӗ кӑмӑлпа, илемлӗ туйӑмпа чупсах ҫитрӗм сирӗн пата. Чӑнах та тахҫанах пулман, ҫавӑнпа та тав сӑмахӗ калас килет. Сире тавтапуҫ эпир яланах курма хавас ҫак студире сире. Мария Ивановна, опера пултарулӑхӗ чикӗсӗр йывӑр ӑсталӑх шутланать. Мӗншӗн тесессӗн унта юрланӑ чухне темӗн тӗрлӗ те усӑ курмалла, темӗн тӗрлӗ регистра та ӗҫлеттермелле, тӗрӗс сывламалла, тӗрӗс хускалмалла. Сцена ҫине тухатӑр пулсан сирӗн кашни сӑмаххин мӗне те пулсассӑн пӗлтермелле вӗт-ха. Вот ҫак ӑсталӑха мӗнле майпа эсир хӑвӑр чунра кӗртес терӗр? Мӗншӗн ҫак ӑсталӑха суйласа илтӗр? Ӑсталӑх. Ӑсталӑх мӗнне пӗлтернине те пӗлмен пулин те ҫакӑн пек юрлас кӑмӑл ҫуралнӑ чухне. Мӗншӗн тесен хама мӗн чул астӑватӑп, ҫавӑн чухлӗ юрлатӑп эпӗ. Вот хама астунма пуҫланине юрланине пулмалла астӑватӑп. Килте те, урамра та, пахчана тухсан та, вӑрмана кайсан та яланах юрлас килнӗ манӑн. Ҫавӑнпа мӗнле ӑша кӗнине хам та пӗлместӗп. Ӑна атте-анне панӑ, ҫуратнӑ, ҫӳлтен кам панӑ пӗлместӗп, ӑна пурте пӗлеҫ пӗлнӗ кам панни. Ҫавӑнпа та ӑҫтан пырса кӗнине калама пултараймастӑп. Яланах ман ӑшра пулнӑ вӑл юрӑ. Юрӑ сирӗн ӑшра пулнӑ. Юрӑ паянхи кун эпир куратпӑр питӗ нумай ҫын ӑшӗнче. Пирӗн тӑтӑшах курӑнаҫҫӗ-ха вӗт-ха, тӗрлӗ сцена ҫине те тухаҫҫӗ, анчах та опера вӑл пач урӑхла вӗт-ха. Ӑна вот ахаль юрлани пур тата опера юрлани пур. Мӗнле эсир опера ҫулӗ ҫине тӑтӑр-ха шӑпах та ҫак йывӑр ӑсталӑх ҫулӗ ҫине? Кашни ҫыннах пӗлет пулин те, чӑнах та, эсир каланӑ пек, пурте юрлатпӑр. Уйрӑмах чӑваш халӑхӗ пин-пин, 100 000 юрӑ ҫуралнӑ ҫӗршыв. Пур ҫӗршывӑн та нумай ӗнтӗ, анчах та хамӑр нумайрах пек туйӑнать яланах. Ҫавӑнпа юрӑ итлесе, юрӑпа пӗрле ӳссе ӳснӗ ҫыннӑн чи ҫӳллӗ шая ҫитес килет. Чи ҫӳллӗ шай вӑл маншӑн опера пулса тӑчӗ. Музыка вӑл тем тӗрлӗ те, инструмент, урӑхла инструментсем, оркестр, пӗрле хутӑштарса ансамбльсем вылянисем, пианино выляҫҫӗ, купӑс та калаҫҫӗ, сӗрме купӑс та пур, тем тӗрлӗ инструмент та. Анчах ман инструмент хам ӑшра. Ҫав мана яланах лӑплантаратчӗ. Ман инструмент яланах хампа пӗрле. Ҫавӑн чухне, ун пек шутланӑ чухне ӑнланса пӗтереймен пулӗ ҫак инструмент питӗ черчен те, мӗнле калас, вӑйлӑ та, анчах та тем те пулса иртме пултарать ҫак инструментпа. Ҫавӑнпа унпа пӗрле ҫула пӗрле утас пулсан, юрӑпа пӗрле юрласа упрамалла, упрамалла, упрас пулсан туптамалла. Туптама тытӑнсан вӗренмелле. Ҫавӑнпа та ҫавна эпӗ ӑспа, чунпа анчах мар, малтан каларӑм, ӑшра юрланӑ. Ӑшран тухакан япалана пуҫпа ӑнланса илсе, чӗре витӗр кӑларса ӑспа пӗрле яланах ҫавӑнпа вӗренес килнӗ. Ҫавӑнпа та яланах нихӑҫан та вырӑнта ларман. Ҫак оперӑна мӗнле ҫитнине калап-ҫке пурнӑҫра ӑна ӑнланса та пӗтереймастӑн. Пӗрин хыҫҫӑн тепри, пӗрин хыҫҫӑн тепри ҫавӑн пек малалла шкулта, училищӗра, кайран консерватори. Консерватори пӗтерсен татах та малалла туптас килет, аспирантура пур. Аспирантура пӗтерсен те татах та чарӑнма пӗлместпӗр вӗт-ха. Тата таҫта кайса килсе урӑх ҫӗршывсене ҫитсе, урӑх ҫынсемпе, тӗрлӗ-тӗрлӗ талантлӑ педагогсемпе тӗл пулса калаҫас килет. Мӗнле каламалла, ҫакӑн пек кубка пек пурне те хӑвӑшналла илсе хӑвӑшран каялла ҫын валли кӑларса. Питӗ лайӑх юрлас килетчӗ яланах. Ҫавӑнпа та оперӑна суйлани маншӑн питӗ те чи тӗрӗс япала пулса тухрӗ пурнӑҫра. Мария Ивановна, вара ман тата ҫакӑн пек ыйту-ха сирӗн патӑра. Эсир Вӑрнар тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вара эсир ача чухне ҫавӑнта пурччи опера вӗрентекен, ну, вӗрентме пултаракан ҫынсем е мӗнле? Опера вӗрентекен ялта кам пур ӗнтӗ, никам та пулман. Анчах та радио пур, телевидени пур. Эп мӗнле, вот ача чухнех калап вӗт-ха, хама мӗнле астӑватӑп ҫав чухне юрланӑ тесе. Эп ведь частушкисем, пӗчӗк юрӑсем вӗсен те юрланӑ, анчах та вӗсен илсессӗн радиопа, тӗслӗхрен, е телевизорпа юрлаҫҫӗ классика манерӗпеле. Ҫана тӳрех юрласа пӑхаттӑмччӗ. Юрласа пӑхаттӑмччӗ. Ман та пулать. Эп те ҫакна юрлап. Эп тата халь анне ӗнтӗ мана кӑштах мухтать килет, килес пулнӑ ӗнтӗ хӑй ачине. Эс татах та лайӑхрах юрлан вӗсенчен тетчӗ. Ҫавӑн пек каласа хавхалантаратчӗҫ. Ман атте те, анне те питӗ лайӑх юрланӑ вӗт-ха ҫамрӑк чухне. Ҫавӑнпа та ҫавсене, вот пӗрремӗш ҫавсене итлесессӗн, чӑнах та анне сӗчӗпех кӗчӗ пуль вӑл ҫав япала. Вот ун пекки те пулма пултарать пуль чӑнах та. Анчах та пултарулӑх ҫеҫ ҫителӗксӗр тесе калаҫҫӗ, чӑнах та ӗҫлемелле теҫҫӗ. Вара ҫакӑн пек ӗнтӗ эсир вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн пирӗн тӑван кӗтесех Чӑваш Республикине таврӑнса Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ӗҫлеме тытӑннӑ. Мӗнле пулчӗ вӑл сирӗншӗн театра пырса кӗресси, ҫав пысӑк сцена ҫине тухасси? Тата мӗнлерех туйӑмсем хуҫаланнӑ ун чухне чунра? Тата чи паллӑ солистсенчен пӗри вӗт. Тавтапуҫ ун пек каланӑшӑн. Халь шутлатӑп та, ҫамрӑксем хӑш чухне пурте пӗлеҫҫӗ-ши те, пӗлмеҫҫӗ-ши. Анчах та ҫамрӑксем халь питӗ пултаруллӑ, питӗ халь ҫак интернет пуррипе е пӗлместӗп мӗнле хӑвӑрт аталанаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та питӗ кӑмӑллӑ вӗсемпе калаҫма та. Ак сирӗнпе калаҫма та паян питӗ кӑмӑллӑ. Эсир тем те пӗлетӗр. Сирӗн професси ҫавнашкал-ха та ӗнтӗ. Хамӑн та пӗлмесӗр пурне те пуҫа хумасӑр юрлама та тухма юрамасть, эп шутланӑ тӑрӑх. Мӗншӗн тесен вот опера тетпӗр ӗнтӗ. Опера мӗнне пӗлсен те, вӑл мӗн ҫинчен пӗлсен те унта истокӗсем пур вӗт-ха. Ҫавсене пӗлмесен сцена ҫине тухатӑн, пысӑк сцена ҫине терӗрӗсӗр. Пысӑк сцена ҫине тухсан пысӑк сцена ҫине тухсан пысӑк опера юрламалла. Ҫавӑн пек термин та пур вӑл, пысӑк опера. Вара ӑна тухсан кӑштах куҫӗсем урӑхла пӑхсан, урисем е пӗлмен пек утсан урӑхла япала пулать. Ҫавӑнпа та тем те пӗлмелле. Юрламалла анчах мар, ӑс-пуҫпа тем те вуламалла, пӑхмалла, шырамалла, туптамалла. Ҫавӑн пек япала вӑл опера. Ну, чӑннипех те, вот ку енчен илес пулсассӑн сирӗн репертуар питӗ пуян. Мӗншӗн тесен эсир вӗт-ха чӑваш юррисене юрланипе ҫеҫ ҫырлахман, питӗ нумай тӗрлӗ, нумай чӗлхеллӗ юрӑсене шӑрантарнӑ-ха вӗт-ха. Вара ҫакӑн пек чухне яланах мана тӗлӗнтеретчӗ. Нивушлӗ опера юрӑҫин уйрӑмах хӑйне ҫывӑххи ҫук-ши тесе, мӗншӗн тесен ӑна та лайӑх юрлать пек, кӑна та лайӑх юрлать пек. А вот сирӗншӗн хӑвӑршӑн пурӑнни ҫавӑн пек, пӗр-пӗр чӗлхепе ҫырнӑ опера ҫывӑхрах тӗслӗхрен. Ну вот партитурине илес пулсассӑн ҫавӑн пек партийӗсем ҫывӑхрах пулни е тата унта урӑхларах. Чӑнах та эп халь юлашки вӑхӑтра шутлама та пӑрахрӑм. Мӗн юл юрланӑ-ши, миҫе парти? Ҫырнисем пур ӗнтӗ, шутлама тытӑнсан, тен, пӑхсассӑн тетрадьсене уҫсан шутласа илме пулатчӗ. Анчах та вӑл чи тӗппи мар вӑл. Ҫавӑнпа шутламасӑрах калатӑп. Темиҫе чӗлхе вӑл опера юрӑҫишӗн питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесен ҫак чӗлхене туптама, пӗлме, анчах уйрӑмах чӑваш чӗлхи пире питӗ пулӑшать урӑх чӗлхесемпе юрлама. Ҫав чӑваш чӗлхинче тем тӗрлӗ глас уҫӑ сасӑсем нумай. Тӗслӗхрен, нимӗҫ чӗлхинче ӳ, пирӗн те ӳ. Ҫавна калама пулӑшать пек туйӑнатчӗ ҫав сӑмахсем. Француз чӗлхинче ҫавӑн пек япаласем пур. Вот пур чӗлхере те пирӗн чӑваш чӗлхинче пулӑшакан сӑмахсем. питӗ нумай. Пурте пӗлеҫҫӗ, Италинче ҫуралнӑ опера. Итали чӗлхи чӑнах та эпир училищӗрен пуҫласах унта 4 ҫул вӗреннӗ. Кайран консерваторинче те, аспирантурӑра та ӑна экзаменсем памалла пулчӗ. Ҫав чӗлхене питӗ лайӑх пӗлес килетчӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Тӑрӑшсах вӗреннӗ. Мӗншӗн тесен, чӑнах та кашни опера юрлаканах классика музыкипе ҫыхӑннӑ ҫынна, професси ҫыннине итали чӗлхи нихҫан та консерлемест. Анчах та пур оперта вӑл чӗлхепе мар вӗт-ха. Каларӑм ӗнтӗ, нимӗҫсем те пур, французсем те, акӑлчан чӗлхи те. Пурне те кӑштах вӗренкеленӗ. Мӗншӗн тесен пӗлетӗп, ҫак пуҫламӑшне пӗлмесен мӗнле вуламалла, мӗнле чӗлхене ҫавӑрмалла, пулмасть, пулса пӗтмест пӗтӗмпех. Эсир пурте лайӑх пек туйӑнать тетӗр. Мӗншӗн тесен эсир деталӗсене пӗлместӗр. Эпир деталӗсене пӗлекен вӑл тӳрех илтет ҫав япаласене. Записьсем юлаҫ те, кайран итлесе пӑхан та, ай-ой, ку лайӑх мар тесе каласран, мӗн вӑл ун пек те пулать, ун пекки те пулать. Ҫавӑнпа та питӗ туптаса тӗрӗс тӑвас килетчӗ ҫав япаласене. Ҫак чӗлхесем хушшинче каларӑм ӗнтӗ чӑваш чӗлхи пулӑшать тесе. Ют ҫӗршыва кайсан та ҫав концертсем пулнӑ. Вӗт-ха ман нумай концертсем пулнӑ ют ҫӗршывра, уйрӑмах Австри ҫӗршывӗнче. Унта чӑваш юррисене кӗртеттӗмччӗ. Малтан шутласа, ӑнланаҫҫӗ-ши, кирлӗ-ши, кирлӗ мар-ши? Кайран ӑшши чӑваш, чӑваш хӗрарӑмӗн ӑш-чикки вӗт калать вӗт-ха вӑл юрламалла, пӗлтермелле ҫынсене. Ҫав пӗлтерсен тата тупӑнатчӗ чӑваш ҫӗршывне пӗлекенсем те, пулнисем те, ҫав тӗрӗс калатӑп, посольствӑра пулнисем те, ӗҫленисем те, вӗсем ма пӗлмеҫҫӗ, вӗсем ӑслӑ-тӑнлӑ ҫынсем. Пырса калаҫатчӗҫ, пырса паллашатчӗҫ. Вот. Ҫав чӑваш чӗлхи мана пулӑшса пурте лайӑх тесе калатчӗҫ. Итали произведенисем те, француз композиторӗн юррисем те, уйрӑмах вырӑс композиторӗсен романсӗсем кӑмӑла каятчӗҫ ҫынсене. Анчах та пӗр-пӗр чӑваш юрри юрлама пуҫласассӑн мӗн пулать-ши унта, хам та пӗлместӗп. Те куҫӗсем те урӑхларах пӑхаҫ пулмалла, сасси те урӑхларах янраса каять. Пулас тетӗп ӗнтӗ хам шухӑшпа. Уйрӑмах паллӑ тӑватчӗҫ. Вот ҫакӑ вара чи лайӑххи пулса тесе. Вӑл шут, вӑл пӗлтермест урӑххисене япӑхрах юрланине. Вӑл пӗлтерет ҫынсем ҫав ман ӑш-чике, ӑша, ӑшран тухакан тарӑн традицисем, хамӑрӑн аслапа асаннесен, асаттесен тымарӗ мана ытлашши мӗнле калас, урӑх ҫӗрелле хӑвӑрт вӗҫтерсе ярас теменнине пӗлтерет-ши тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен ак кам та кам каять урӑх ҫӗре, ҫантах юлать. Эп вӗт ӑҫта кӑна ҫӳремерӗм, яланах каялла килес тесе шутланӑ ман чун-чӗре. Сире вот паян каласа кӑтартатӑп. Калатчӗҫ ӗнтӗ, ыйтатчӗҫ, ма юлмарӑн, ма каймарӑн тесе. Мӗншӗн ҫакӑнтах юрлатӑн? Яланах ҫакӑнта юрлас килнӗ. Хам театра юрататӑп. Хам оперӑпа балет театрне хӑш чухне калас килет. Мӗншӗн тесен балета та эпӗ питӗ юрататӑп. Балетпа опера театрне ун пек калама та пултаратӑп. Ҫавӑнпа яланах ҫакӑнта чун туртнӑ. Ҫакӑнта чун туртнӑ, ҫакӑнта ӳснӗ, ҫакӑнтах пурӑннӑ. Анчах та унталла-тӑк унталла кайса килме. Нихҫан та хирӗҫ мар. Мария Ивановна, эсир тӗлӗнмелле япала каларӑр вӗт. Ахаль те калаҫҫӗ-ха, ӳнер вӑл чӗлхесӗр тесе. Анчах та, ну, кирек ӳнер, музыка ӳнерне кирек мӗнле халӑх та ӑнланма пултарать тесе. Ҫакӑн пек чухне эсир ҫав хамӑрӑн кӑк несӗл тымарӗсемпе ӳнер ҫыхӑнӑвӗ пулнине калани маншӑн тӗлӗнмелле вӑйлӑ япала пулса тухрӗ. Эпӗ тӗрӗссипе каласан кун пек хурав илтессе шутламанччӗ те паянхи ир, ҫавӑнпа та чӑннипех тӗлӗнтӗм. А вот чӑваш оперине илес пулсассӑн ҫав уйрӑмлӑхӗсем пур-и юрланӑ чухне? Ытти шкулсемпе танлаштарсан вырӑс шкулӗпе тӗслӗхрен, Итали, Франци шкулӗсемпе танлаштарсассӑн хамӑрӑн йӑласем. Чӑнах та, кашни чӗлхен, кашнин, кашни ҫӗршывӑн, кашни композиторӑн хӑйӗн уйрӑмлӑхӗ пур. Анчах та ҫав уйрӑмлӑх вӑл, ҫав уйрӑмлӑха ҫыхӑнтараканни пур сӑмах, лайӑх сӑмах пур, эталон. Ҫав эталон вӑл пирӗн чӑваш чӗлхинче те пур. Ытлашши чӑвашлантарса эпир вӗт-ха халӑх юррисене халӑх пек юрламастпӑр, эпир вӗреннӗ ҫынсем. Вӑл ҫавӑнпа калатпӑр вӗт-ха искусство тесе. Ҫак искусство юлтӑр. Халӑх юррисенче те, халӑх сӑмахӗсенче те ӑна кӑштах илемлетмелли япала искусство. Ҫавӑнпа илемлетсе ҫав эталонпа ытлашши аяккалла каймалла мар. Ҫавна тытса тӑмалла. Эп сире татах та калама пултаратӑп. Питӗ кулянатӑп эпӗ ҫак чӑваш оперисенче ытлашши пуринче те юрлайманшӑн. Эп юрлаймас тесе калама пултараймастӑп. Руководительсене ытларах курӑнать пуль, кам юрлаять вӗсен, кам юрлаймасть. Анчах та сахал юрласа эпӗ. Ҫавӑншӑн паянхи кун нимшӗн те мар ҫавӑншӑн кулянатӑп ытларах. Чӑваш оперисенче сахал вылянӑшӑн. Вӗсем ахаль те нумаях мар-ха та ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та мӗн пуррипех ҫырлахма тивет. Мария Ивановна, апла пулсассӑн та эсир пурӗпӗр хӑвӑр валли ят тума пултарнӑ, ят тунӑ, ятӑр-сумӑр пур. Ҫавӑнпа та питӗ пысӑк тавтапуҫ сире ҫакӑн пек пархатарлӑ ӗҫшӗн, чӑваш оперин йӑлисене малалла тӑснӑшӑн. Кирек мӗнле чӗлхепе пулсан та вӑл пурпӗрех чӑваш опери пулать вӗт, ӑна чӑваш юрлать-ха вӗт-ха. Ҫавӑнпа та тавтапуҫ сире пирӗн пата килме те вӑхӑт тупнӑшӑн, малашне те ӑнӑҫусем пулччӑр. Чӑнласах та тав сӑмаха калатпӑр. Ҫитӗнекен ӑрӑва, ҫитӗнсен опера ҫулӗ ҫине тӑракан тӑрас текенсене мӗн сунас килет-ха сирӗн? Юратӑр, туптӑр, юрлӑр, вӗренӗр, утӑр яланах малалла. Мӗн пуррине хӑвӑр ӑша илсе кайран халӑха пама памалли пултӑр. Яланах малалла кайӑр. Тавтапуҫ, ҫапла пултӑрччӗ чӑнласах та. Мӗнех, эпир сире чӑнласах та тав сӑмахӗ калатпӑр паянхи ире пирӗнпе пуҫлама май тупнӑшӑн. Ӑнӑҫусем сунатпӑр, малашне те килсех ҫӳрӗр пирӗн тӗпеле. Тайма пуҫӑм сире. Хисеплӗ телекуракансем, ир пулсан кӑларма вӗҫлемелли самант та ҫитрӗ. Мӗнех, эпир сире паянхи куна лайӑх та ӑнӑҫлӑ ирттерме сунатпӑр ӗнтӗ. Яланхи пекех ырӑ ӗҫсемпе эсир палӑрӑр. Ҫапла, сирӗнпе паян Юлия Адюкова пулчӗ. Тата Эльзер Александров ыррине сунса кӑларма вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр. Чипер. Эфирта тепре тӗл пуличчен.